Staði heimir, við þurfum að læra að föndra. Já. Og það eru komna til okkar Guðbjörg og Anna og þið eru sérfræðingar í föndri, skilst mér. Og hvað getið þið kennt okkur heimi og áhorfendum öllum? Við erum bara svona, kveikja kannski fólki að byrja að gera þeir sem eru að ferma. Já, það eru mitt að næsta ferminga boðskortin, það þarf víst að senda þannig. Og þeir sem eru ekki að ferma, náttúrulega kannski fara í fermingar. Og þá getið þeir búið til fermingarkort, þetta fermingarbönnunum. Sniðugt, þannig að það í rauninni þema þegar febrúar fyrir að koma. Þá... Já. Sko, það hægt að gera þetta þannig að það taki alveg óra tíma. Maður getur náttúrulega dundað einn eins og maður vill. Þannig að sumir byrjuðu sko í október að gera fermingarkortin. Mjög vel skipulagt. Já. Sumir byrjuðu að gera jólakortin í janúar sko. Það sem gera eitt kort að viku. Það og þú sendir 50 jólakort þannig að það borgar sig verið í tíma sko. Skipulega fólkið. Já. Það skipulega fólkið. Það tekur kannski með lengri tíma að gera þessi kort heldur en svona skrifa á þessi hefðbundu sem að kaupa út í búð. Já, já, það sko miklu skemmtilega að senda svona kort eða þú veist. Og líka skemmtilega að fá svona heimagerð kort. Það voðalega gaman. Já, fólk kunna meira að meta þetta finnst mér. Já, það svona meira lagt eitthvað svona persónulegt og geymir þessi frekar smá í þetta. Já. Já. Þetta eru kort sem maður hendir ekki. Það geymir fermingarkortin í sér kassa sko. Hvernig skal þú búa til fermingarkort? Sko, við komum nú bara hérna með nokkra hugmyndir. Já. Þetta endalaust að vera þetta aldrei einfalt og vilt. Hérna til dæmis búið að setja límmiða á þunnan pappír. Já. Og klippa, límmiði kemur svona bara, gullet þetta. Þú bara situr hann á pappírinn, klippir meðfram. Já. Þetta bara svona venjulegt kort. Já. Og svo eru bara til að lyfta þessu upp, eru notaðir svona kubbar sem eru úr brauði. Þeir eru með límið báðum megin. Þannig að það líka hægt að nota silikondropa. Þetta eiginlega svona. Já, þetta kaupir maður bara í föndubúð og límir undir. Límir undir það límbáð með þetta, svona eins og teppalímba, sko bara þykkt. Þetta eitthvað sem maður byrjar á, svo þegar maður var svona haldið húgt á þessu, þá maður fann að nota silikoni og farin út í smáatryggum. Svona svo notar með fram vaskinum, báðinni. Já, svona tettjar. Setur þetta undir og þá getur þú sveikt þetta og sem okkur sem finnst skemmtilega þegar maður er... Þegar maður er orðin kláraði. Já. Svo erum við með að gera svona upplyft munstur í pappír sem er mjög svona fallegt og skemmtilegt. Þetta er eldgömul aðferð, hún hefur komið aftur núna. Já. Það er að gera sko munstur í. Veit ég ekki hversu vel þetta sé. Þetta er rosalega fallegt. Þetta er ofsalega fínlegt og fallegt. Og þetta er alveg svakalega einfalt. Já, má sjá þetta. Með... Getið sýnt þetta í vélina? Já, þannig að það... Sýnt okkur smá annað. Kannski vont að sjá það, þetta hérna sérst er uppleift. Svona blindralitur ás. Já, eins og blindralitur. Já. En hvað segir, hvernig gerum við þetta? Þetta gerum við með, það er eina sem maður þarf að hafa, það er svona ljósaborð eða ef þú átt bara glerborð, stofuborð, eða getur þess að vera með glerplötu, ljós undir, lampa eða vasiljós þess vegna. Þá er þetta svona munsturplata, tekur kortið, leggur yfir plötuna og þrýstir þess að pappirnum oní þetta munstur. Og við erum alltaf búin að gera þetta þannig að þetta er í raun mjög fljótlegt og til þess að þessi pýra létt eða mjúklega eftir pappirnum þá er ferlega sniður. Mjög gott húsráður í þessu pappirnum. Maður tekur sápustykki, nuddar aðeins eftir pappirnum. Já. Þá verður þetta svo rennur þetta bara alveg mjög þetta er ekki gert að þú granda til dæmis það var mjög þægilegt að koma það ekki verið að vinna á sinni tjóm og fá að nota ljósaborðin annars það bara grunda allar atrið þú sjáir í gegnum sko. Allir sem vinna hjá granda þá kemur þetta svona þetta er frábært svo sem er svo rosalega fallegt þetta blóm okkur ekki fyrir maður þessi blóm til sjálf Hollendingar nota voðalega mikið alla afganga það er engu hent Nei. Og við erum með svona sko, gatara svo stingur pappir í eins og hérna Já. Til þess að gera gat á pappirna og stingur pappirnum í þrýstir þá er þetta svona sko, stans það kemur svona blóm og það sem dettur úr fer nú hjá flestum í rusli sko. En það er náttúrulega líka hægt að nota þetta til að gera blóm þetta hérna virkar sem sagt eins og gatari stingur blaðin inn í Já, gatar og... svona munsturgatari bara ítir á svo, kemur svona munstur Já. Alla verða litir, alla verða pappir og þá getur þú raðað þessu saman. Og þetta er hægt að fá yfirleitt í föndubúðum? Öllum föndubúðum, bókabúðum, allt saman. Þetta er, hérna er búið að stimpla. Þetta er fermingarkort. Hérna er fermingarkort, þá er búið að gera svona uppleið sko í kantinn og skýra með. Svo er þetta svona pappískósur hérna. Og svo búið að stimpla og gera uppleið. Þetta er alltaf miklu persónulegra að gera þetta. Þetta er rosalega flott. Ég hef til dæmis haldið að þetta er keypt út í búð. Ég myndi kannski ekki leggja í núna, ég er að fara mig í apríl, ég myndi kannski ekki leggja að gera
70 svona kort nema bara fá frí í vinnunni þanga til. Já. En það að gera líka sko spari. Fast ömmurnar og allt það sko. Já. Heiðursgestir. Já ja, ég meina svo kannski gerir maður eitthvað aðeins fljótlegra fyrir. Fyrir restina sko. Já. Svo erum við með svona þrívítakort hérna. Þrívítakort ja. Þrívítakort. Þá búa lyftu, þá myndin komin aðeins út úr kortinu sést. Já. Og þá þá bæði hægt að fá, þarf að gera út úr öllu, gjafapappír, alls staðar þar sem út með myndina oftar en einu sinni. Reynda að sýna það í myndinni. Já, sýna hlið. Og svo koma líka svona arkir sem eru sko það búa að hugsa fyrir þig. Sem þá myndin heil. Næstaðasta myndin. Þetta svona öll sem búin til fyrir svona kortagerð. Já, þetta svona til einfalda máli að búa að hugsa þetta fyrir þig. Og þá eins og hérna, við sýnum þetta nú aðeins, þá tekur við bara kort. Það má vera, við getum sjálf Ég meina bara pappír sem þú búin að klippa já, til. Þetta svona satinkort, það spari áferð. Já, svona fermingarlegt. Já, og þá ertu búin að klippa sem stæðstu myndin úr, límir hana bara á. Og það hægt að vera með, sko, náttúrulega hægt að vera með stifti en pappirinn vill vera svona krispí og Já, og ljótur. Svona venjuleg límstifti. Já, þannig að það rosalega gott að vera bara með svona lím sem með lími báðum megin. Það þetta sniðið? Lími báðum megin, já. Þess að þetta verði strax. Heru, þetta ekki eitthvað sem á að vera til skólatöskum við þetta vellum bara? Jó. Þetta náttúrulega miklu snirtilegra heldur en... Já, þá bara fyrsta myndin límd á. Límd á kortið? Þá grunnur kominn. Svo tekur þetta flott svona bara. Já ja. Svo þetta þetta pínu glimmer eða svo til sko límmiðar. Þarstu ekki með það? Jó, jó. Þar sem bara tilbúið. Þá stendur ferming á eins og hérna. Já. Hérna. Þá pilla maður bara. Þetta getur nú ekki verið einfalt. Það svona stafa. Já nú það tilbúið bara ferming á. Þarftu ekki að raða þeim saman. Nei, kom með kaffiskjalta hérna, fyrir það. Þetta líma það bara þarna niðri. Boing. Rosalega flott. Svona. Það hægt að hafa þetta bara svona. Þetta tók nákvæmlega 21 sekundi. Eitthvað svona. Já. En við þetta mjög flott. Kaffiskjaftið þá það 15. Já, ég segi það. Fyrir þessa metnaðgjörnum, þeir myndu fara að reyna að gera þetta í þrívídd. Já, þá þetta, þá klippir út. Hérna búið sko, þá bakgrunnin það sem að þú sleppir næst. Eða í þessu tilviki klippir bara út. Já. Þá myndir þú nota litlu búðana. Já. Þú slímar þá aftan á. Og þá ertu búin að lyfta því. Og ef þú vilt einu sinni enn og einu sinni enn, þá getur Þú skilir hvað þetta einfalt. Þetta náttúrulega ekkert mál. Ekki nei. Bara svona dund. En það nefnilega málið að maður þarf að vita. Já, og vita að það setja að kaupa svona. Já, eða nota bara gjafapappír, eins og þú segir. Fjaðrir eru líka voða sætar, skemmtilegar. Já. Við tækjum þetta kort sem vorum að gera upplift áðan. Já. Bara að skella svona misleitum pappír undir. Pínu lítið af fjöður hérna. Og bíbí. Og litla sæta fugla. Og límur það með þessu lím? Þarna myndi ég líma þetta með sílikoni. Já, með sílikoni. Við getum haft hérna heilan föndur þátt. Já, þetta er rosalega flott. Þið voru ekki miður að hérna, segja þetta gott að sinni. Þetta var mjög skemmtilegt þess að þetta. Já, takk fyrir að sína okkur þetta. Nú ekki seinna veitna en að bara drífa sig heima að undirbúa fermingar. Akkurat. Ha, takk fyrir komuna. Takk, við sjáumst nú örugglega aftur bráðum. Meira föndur eða ekki bara. Frábært, gaman þessu. En hér rétt á eftir ætla þær Margrét Eir og Þórunn Lárusdóttir að koma og Þær eru í boði Olís.